Beli makan telat 5 menit ancamannya bintang 1. Kalian pasti tahu kan kasus yang di Jogja itu, yang orderan makanannya telat 5 menit, terusnya rumahnya itu didatangi sama driver-driver. Kalau memang mau cepat, kayaknya adalah pilihan yang lebih satset. Kenapa pilih yang lama? Nyari diskon ya. Bilang dia pelayaran. Terus aku harus bilang wow gitu. Pelayaran kan? Pak, yang Bapak pijak sekarang itu apa? Kapal. Bapak di atas kapal sekarang. Di tanah, Pak. Kita sekarang di atas laut. Tidak. Jadi gelar Bapak pelayaran itu nggak berguna di sini. Terus kau pelayaran. Memangnya kenapa? Mau ditabrak aku pakai kapal itu? Tabrak Ana. Coba. Kalau bisa kapal itu naik ke daratan ini. Dijumpai sama driver-driver takut. Lari mengamankan diri ke polsek. By the way, Pak. Ini kok mukanya jadi penakut ya? Waktu teriakin cewek itu. Suaranya kuat kali. Kayak inang-inang pajak sambu. Dan kabarnya mereka udah ditangkap. Ini fotonya. Selamat pakai baju oranye.